Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма пӗтӗмпех ҫителӗклӗ. Регионти спорт объекчӗсем вара ҫулсеренех тӗрлӗ шайри ӑмӑртусене ирттермелли лапамсем пулса тӑраҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри филиалӗ те ӳт-пӗве йӗркере тытма пулӑшас тӗллевпе «Пурнӑҫ сывлавӗ» проект пурнӑҫлать. Аса илтеретпӗр, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшас тӗллевпе фонда Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путинӑн ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Унӑн Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекенсем футбол федерацийӗ пулӑшнипе Трактор стадионра юлташла футбол матчӗ ирттерчӗҫ. Унта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе мечӗке профессионал шайӗнче тапакансем вӑй виҫрӗҫ. Кӗрхи ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑр ӳт тӑрӑх вӗри юн чупрӗ. Ку вӑйӑра туслӑх ҫӗнтерчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшассинче иккӗленмеҫҫӗ вӑйӑна йӗркелекенсем. Мария Шагарова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.